Yeah. Eh? What did they say? All men are what? All men Are what? Walisema dog. Kama unataka, kama mimi ile kitu najua. Si ulisema kila mtu anapewa nini? Zawadi. Eh? Ehe. Emenejetejo Ben. Yes. Berame ladies akishwa. Ile jonji. Anybody who is planning to bring some zawadi kwangu. Hata wanaume. Nikiajiake maua ama Wanastahili marolo zawadi. toro ki. By the way, Marolo toro imetekila yake maua. ore entoki natii Send me something. ore entoki natii inji Eh. hatutaki maua. Sisi si nyuki. Maua peleka kwa nyuki. Eh. Leta vitu vingine. Tunataka nyuki umesh. Eh? Nyuki umesh. Vitu tofauti na maua. Era ntokitin uni naayieu lewa. Ulena. Oh. Number one, Eh. respect. Kajit. Number two, Ung'ua ina mikidong'u yiok ina. number two, Kulikae. responsibility. Atung'ua doi doi ena naji enkanyit amu Eh. kerii oltung'ani omenoto. Ehe, twende. Eh, ama Eh. hapo hatutaendanisha na Si ndio? Unajua Nikiriamari ore enkanyit ekidong'u yiok enkanyit. Eh. Neeku ijo duo maiture ina. Namba two tejo responsibility. Peesisho oltung'ani. Ehe, twende kasi. Eh, number three. Eh. Ladies entushukutu isilen ang niatata. Si lazima tuwaitishe. Kuna yule amesema Eh. ile zawadi ladies wanataka this time round Eh. ni mimba. Kalo ilo. Ilo kaina. Oh! Sikuje kuchanganya mambo hapa. Eh, by the Tejo way, kaina. atolimuo dii apa elong ajo ore Telgeiyo Marakwet Yes. kina dada wanalalamika. Eh. Eh, Eh. kina dada wanalalamika. Eh. Egira aing'unyung'uny. Eh. Wanalalamika. Etii oltung'ani oterewua empisha najo etejo naa duo our moms those days Eh, enchoo naa duo lelo ashana eh. amu keilepu minyi. Nejo naake mchana mwema kwa Florence Sipando, nejo my lovely mom, na pia nyinyi hapo studio Ruth Leisure. Longoshi, asante sana. They used to be very nice anyway. Eh, Our fathers. eh, Eh. eh. Na by the way, kama mama yako alikwambia hivyo wewe ni legend. Si ndio? Eh. Hiyo tunaijua sisi. Eh? Hapo ndo tulitoka, my friend. Eh, eh. Sisi, Yes. sisi. Eh. Daraposhe itu. Toluaki naa amu etaa nanu ake naabaiki. Mm. Naa keeta doi oshi ena kiyio enchuka. Eh. Wenkiyio mening endaa pi. Mm. Dialo ake itu. Mm. Mm. Eish. Our mothers. Our mothers. We love you despite the fact that Kabisa. mlikuwa rude. Eh. Eh, hata kama mkiwa hiyo rude, eh, tunawapenda tu. Tunawapenda tu. Nyinyi ni akina mama zetu. Eh, neeta sinche irpayiani enkiti, iyiolo ajo ore sinche irpayiani naa keeta sinche enkiti issue nabo. Ndio. They love to associate with victory. Ore pee keesita nkera embaye sidai, Eh. eh, oh, namba 3 naji eyieuni Ben, itu nailimu namba 3. Kuna watu wanauliza na namba 3. Namba 3 kitejo ladies, Ehe. entalak isilen ang tapasali. Oh, you return the money that ulikopesha. Aye. Oye. Si lazima paitadamu. Eh. Eh. Amu malo naasuj streets. Kwani kaasuj streets sana. Joki sii enkeek paalaki mwisho olapa. Ah, be mwisho olapa. Iye, Si walikuwa si jana ilikuwa Wednesday. hata sio hivyo. Kejo daa Ah, ngoja. Friday. Ben, ngoja. Eh. Ile kitu wale inanishangaza, Eh. mwisho ya mwezi unataka kulipa na iko kasi. Eh. Mbona unangoja? Najua tavuna. Oh, mafuno Eh. tele. Eh. Oh. See you Eh? on Friday. Eh? Yes. Lolo tejo nejia. Na nanu etejo. Oh, yie dei. lainei papa nchooki nanu enkarna sidai Yesu ntanang'are emayianata nchooyo lakiroipio netakaure nanu irmang'ati lainei lelo lamayiewuaki nanu ena Enkai enchaki nanu Lasaro matasaku ormarei likinchoo nanu taayie esipil toloji likincho metaa kaikua nanu ninche aliki Mauricio, Mauricio, Mauricio. Ekaranyita nanu ele sinkolio kayiolo ajo kumok ilonyor oltoilo lai kake mee pooki sii loyieu edol agira nanu ilepu inegolu ninche torkoitoi eji naa enkarna inosa ekejo kumok lenye wino lelenyokita ena barnoti nejo kumok lenye laiba nanu meeta enijitembeipeyo nesau kake kaitaku nanu kewon ai oi emanyor matigilita omaitabayie enapa nanu naaliwa Yesu Mauricio, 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 Mauricio. Samburu County, Samburu County. Kitabautua taboloki Sidai FM eimu ntomoni naudo o naudo. Enkarna Yesu enkarna, enkarna Yesu enkarna, enkarna Yesu enkarna, ninye nanu ang'idare, enkarna naitoreisho, enkarna naata engolon, Enkai naitabaya, ninye nanu ang'idare, eng'udi ai nalotie, olamirunoni lai, Baba lontarasi, iyie nanu ang'idare, enkarna e Yesu, enkarna, ninye nanu ang'idare.